Hello, i dam kim tek hiam? Zomi Entertainment YouTube le Facebook page panin ah hong muak kik ung. Kei ka min pen Didim hi. Tutung kong gen ding thu pen laisim a manphatna a gelh tangcin sum. Hih thu kong gen ma-in ah, hih Zomi Entertainment YouTube le Facebook page panin ah thu hoih nono hong gen zel ding ka hih manun like and subscribe nong piaksak nadingun hong ngen masa ing. Laisim a manphatna a gelh tangcin sum. Khatna, laisim sim leng kipilvang hi. Pilvang i cih ciangin mite mithek kithei in, mite omdan kithei in, kuaman hong khem zo lo hi. Nihna, laisim simna pen khuaksawpna ahi hi. Puansilh nik tenten i ciangin saban tawh i sawp mah bangin i khuaksawp nading pen laisimna hi. Thumna, laisimna pen hauh nading kal masa ahi hi. Mihau khempeuh in lai a sim loh hangin laisim khempeuh in nuamsa zaw veve hi. Tua ahih manin laisim leng hauh nading lampi hong lak thei a, lai sungah hauh nading lampi om hi. Lina, laisimna pen hauhna kipna ahi hi. Sum le pai tampi nei in i hauh mahmah hangin pilna i neih kei leh i hauhna kip tuan lo ding hi. Tua ahih leh hih pilna koi pan ngah ding i hi hiam cih leh, laisimna pan pilna i ngah ding a, i hauhna pilna uksak lehang hauhna kip i nei zo bek ding hi. Ngana, laisimna pen thutheihna ahi hi. I nuntakna sungah thu i theih kei leh mihai tawh a kibang i hi hi. Thu i theih ding a kilawm tampi om a, i zuih ding zong tampi om hi. Tua ahih leh thutheihna koi pan ngah zo ding hiam? Laisimna pan ngah zo ding hi. Thutheihna pen valkhong cih bang om lo a, a kisapna hun om teitei ding hi. I theih thute pen a kisapna mun a i zat theih nadingin lai tampi sim cian ni. Gukna, laisimna pen nunnemna hi. Nunnem i cih ciangin mi kidik lawmhuai cihna hi a, pianpih nunnem zong om hi. Ahi zongin a tamzaw kuamah kinunnem zo lo a, simtawm ding ahi hi. Tua ahih leh koi pan nunnemna ngah zo ding hiam? Lai sungah nunnem nading lampi tampi om a, i sim ding, i sin ding ahi hi. I pianpih pilna bek tawh kimazang zo lo a, tampi sin beh ciangin mi picing kici pan hi. Sagihna, laisimna pen belna, nasep nopna ahi hi. Lai-at khempeuh le laibu sung khempeuh ah thadah ding at kuamah om ngei lo a, bel ding mah limgen pen uh hi. Laisim sim peuh leng i sungtawng panin belnopna, nasep nopna lungsim hong om lel ding a, i sungtawng ah i theih i kep laite in nasep hong sawlin hong om khawngsak lo ding hi. Giatna, laisim simna pen itna neihna ding kal masa ahi hi. I pianpih lungsim pen muhdahna bek tawh kidim a, kigual zozo lo hi. Leitung i nuntakna ah itna mah a thupi pen hi a, itna i neih kei leh i nuntakna a mawkna ahi hi. Itna i neih theih nading pen hih lai sungah om pah hi. Hih lai na sim leh itna na nei thei ding hi. Kuana, laisimna pen thupha nak ahi hi. Thupha cih limlim pen a deihhuai le a manpha mahmah ahi hi. I piltheihna, i khantohna khempeuh pen i laisimna panin i ngah vive hi zaw a, lai mah panin a khangto zaw i hi hi. Tua ahih manin thupha i ngah theih nadingin lai i sim masak ding kisam hi. Laisim leng thupha koi pan hong pai hi a, koici bangin ngah thei ding i hi hiam cihte i thei thei pan ding hi. 10na, laisimna pen khansauna ahi hi. Leitungah a si baih nuam kuamah i om kei a, a khansau nuam vive i hi hi. I khansau theih nadingin lai i sim ding kisam hi. Laisim sim peuh leng khansauna le khansauna thusimte i sim kha teitei ding a, tua i sim khak laite zui-in cingin nuntakpih peuh leng i khansau ding hi. Lungdam, hong ngaihsak mimal kim tungah Topa Pasian in laisim a manphatna hong telsak ngiat ta hen.